Ce fut le début d'une passion fulgurante. Clara devint sa compagne, puis son ombre. Elle l'accompagnait dans les tribunes, posait avec lui pour les magazines, l'entourait d'un éclat qui faisait pâlir ses anciens souvenirs d'Abidjan. Mais derrière son sourire radieux, le destin préparait déjà son piège. Avec Clara, la vie de Kofi prit une nouvelle dimension. Désormais, il n'était plus seulement un footballeur africain qui brillait sur le terrain, il était une personnalité publique, constamment suivie par les caméras. Les journaux titraient « Le prodige ivoirien et la reine des podiums, un couple glamour ». Les magazines les montraient main dans la main, voyageant entre Paris, Milan et Londres. Clara, toujours impeccable, parlait de leur histoire comme d'un conte de fées moderne. Elle séduisait les médias, et à travers elle, Kofi gagna encore plus de prestige. Un soir, alors qu'il dînait dans un restaurant chic, Clara posa sa main sur la sienne, ses yeux bleus brillant d'une étrange douceur. « Kofi, je suis enceinte. » Le jeune homme resta figé. Un tourbillon d'émotions l'envahit, la surprise, la peur, puis une joie immense. Lui, l'enfant des rues poussiéreuses d'Abidjan, allait devenir père. Il imaginait déjà un fils courant sur une pelouse, portant fièrement son nom. Quelques mois plus tard, leur mariage fut célébré dans un faste éclatant. Une cérémonie luxueuse, retransmise par les médias, où les invités célébraient l'union d'un footballeur africain devenu star et d'un mannequin au sommet de sa carrière. Les flashs crépitaient, les sourires s'affichaient, et Kofi croyait vivre le bonheur absolu. Il construisit une maison somptueuse, aux murs immaculés, avec une piscine qui reflétait la lumière des soirs d'été. Les voitures de luxe s'alignaient dans le garage, et l'argent coulait à flots. Tout ce qu'il avait juré enfant, il l'avait atteint. Mais au milieu de ce triomphe, quelque chose s'était perdu. Awa n'était plus qu'un souvenir lointain, une ombre qu'il repoussait dès qu'elle revenait le hanter. Il se disait qu'elle appartenait à une autre vie, une vie révolue. Pourtant, sous les sourires et les paillettes, un détail échappait à Kofi, le regard parfois fuyant de Clara, ses absences prolongées, et ce voile d'indifférence qui s'installait peu à peu entre eux. Il croyait avoir trouvé la paix. Mais ce n'était que le calme avant la tempête. La maison de Kofi résonnait de rires, de fêtes, de musique. Les journalistes continuaient de présenter son couple comme un modèle de réussite. Pourtant, dans le silence des nuits, Kofi sentait quelque chose d'étrange. Clara n'était plus la même. Ses gestes tendres se faisaient rares, ses regards s'étaient refroidis. Elle sortait souvent, prétextant des rendez-vous professionnels, des shootings ou des soirées entre amis. Mais parfois, elle revenait au petit matin, parfumée d'une odeur étrangère, le sourire trop forcé pour être sincère. Au début, Kofi refusa d'y croire. Il se disait qu'il exagérait, que la vie de mannequin de Clara était simplement faite d'exigences et de mondanité. Mais les signes s'accumulaient. Un coup de téléphone qu'elle écourtait brusquement lorsqu'il entrait dans la pièce. Des messages qu'elle effaçait aussitôt lus. Un rire, entendu derrière une porte, qui n'était pas destiné à lui. Un soir, après un entraînement, il trouva son fils endormi dans sa chambre. Il s'agenouilla près de lui et caressa doucement ses cheveux clairs. Une pensée, glaciale, s'imposa alors, cet enfant ne lui ressemblait pas, ni par les traits du visage, ni par la couleur de ses yeux. Il chassa aussitôt cette idée, mais elle revint encore et encore, comme une ombre qu'il ne pouvait éteindre. Les rumeurs finirent par l'atteindre. Des murmures dans les vestiaires, des articles de presse à peine voilés, la femme du prodige aurait un amant. Kofi sentit son monde trembler. Un soir, alors que Clara s'apprêtait à sortir, il osa enfin poser la question. « Clara, est-ce qu'il y a quelqu'un d'autre » Elle éclata de rire, un rire froid, presque moqueur. « Tu es jaloux maintenant ? Tu crois que je n'ai que ça à faire ?» Mais au fond de ses yeux, Kofi vit une étincelle qu'il ne connaissait pas, celle du mensonge. Cette nuit-là, il resta éveillé, le regard fixé au plafond. Les souvenirs d'Awa lui revinrent en plein cœur. Sa loyauté, ses sacrifices, son amour pur. Et il se demanda, pour la première fois, s'il n'avait pas tout perdu le jour où il avait choisi Clara. Les doutes de Kofi étaient devenus insupportables. Chaque fois qu'il regardait son fils, son cœur se serrait. Plus il grandissait, moins il retrouvait ses traits en lui. Pas le moindre éclat de son sourire, ni la forme de ses yeux. La question qui le repoussait depuis des mois l'empoisonnait désormais jour et nuit. Un soir, alors que Clara rentrait tard, parfumée d'un sillage inconnu, il l'attendait dans le salon. Assis dans l'ombre, les mains jointes, il l'observa poser son sac avec nonchalance. « Clara, il faut qu'on parle. » Elle leva à peine les yeux, visiblement agacée.
Encore? Qu'est-ce que tu veux cette fois? Il prit une inspiration profonde. Je veux un test ADN. Pour notre fils. Un silence lourd tomba. Le visage de Clara se figea, puis elle éclata d'un rire glacial. Un test? Tu es devenu fou? Tu crois que je vais me soumettre à ça? Quelle honte! Mais Kofi insista, la voix tremblante d'une douleur contenue. Clara, je t'ai tout donné. Ma confiance, ma vie. Mais je ne peux plus continuer avec ce doute. Si tu n'as rien à cacher, pourquoi refuses-tu? Elle le fixa avec des yeux durs, méprisants. Parce que je n'ai pas de compte à te rendre. Tu crois que ton argent et tes buts te donnent le droit de m'humilier? Je ne suis pas une de tes conquêtes africaines, Kofi. Je suis Clara. Et je ne laisserai personne me traiter comme ça. Ces mots frappèrent Kofi comme un coup de poignard. Pour la première fois, il vit en elle non pas l'élégance des podiums, mais une froideur impitoyable. Alors, c'est vrai, murmura-t-il, la voix brisée. Clara ne répondit pas. Elle attrapa son sac et marcha vers la porte. Avant de sortir, elle lança d'une voix tranchante, « Si tu continues avec tes accusations, je demanderai le divorce. Et crois-moi, tu n'es pas prêt à voir ce que ça signifie. » La porte claqua. Kofi resta seul, l'âme en lambeaux. Ce soir-là, il comprit que son rêve de famille venait de se briser, comme un ballon crevé au milieu d'un terrain désert. Les jours suivants furent un cauchemar. Clara, fidèle à sa menace, contacta ses avocats. Très vite, la procédure de divorce fut lancée. La nouvelle fit la une des journaux, le mariage du prodige ivoirien s'effondre. Dans la grande maison qui résonnait autrefois de fêtes et de rires, le silence pesait comme une malédiction. Kofi errait de pièce en pièce, perdu, incapable de comprendre comment son rêve s'était transformé en prison. Au tribunal, la bataille fut féroce. Clara, entourée d'avocats expérimentés, jouait la victime. Elle parlait d'un mari jaloux, violent de paroles, obsédé par un test ADN humiliant. Son visage pâle et ses larmes parfaitement calibrées faisaient pencher la balance en sa faveur. Kofi, lui, ne savait pas se défendre. Le football l'avait appris à courir, à se battre sur le terrain, pas à affronter les pièges de la loi. Il découvrit avec effroi que l'argent qui lui avait apporté tant de gloire pouvait aussi devenir son pire ennemi. Le verdict tomba comme un coup près. Clara obtenait la garde exclusive de l'enfant. Elle emportait également la maison, les voitures, et une partie colossale de la fortune de Kofi. Tout ce qu'il avait construit, tout ce pourquoi il s'était sacrifié, lui était arraché. En sortant du tribunal, les flashs des journalistes l'assaillirent. On l'interrogea sur son futur, sur ses sentiments, sur la trahison supposée de sa femme. Mais Kofi n'entendait rien. Il marchait comme un homme vidé, les épaules lourdes, le regard éteint. Ce soir-là, il rentra dans un petit appartement prêté par un ancien coéquipier. La pièce était nue, froide. Il s'assit sur un lit sans drap, la tête entre les mains. Ses trophées, ses photos, ses souvenirs de gloire, tout était resté dans la maison qu'il n'habitait plus. Il comprit alors qu'il avait tout perdu, l'amour, la famille, la richesse. Son rêve, jadis lumineux, s'était effondré comme un château de sable emporté par la marée. Et au fond de lui, une question le hantait, pourquoi ai-je oublié Awa? La nouvelle du divorce fit l'effet d'une bombe. Les journaux européens, friands de scandales, s'en emparèrent avec avidité, la star africaine trompée par sa femme mannequin, un enfant qui ne serait pas le sien, Kofi perd tout face à Clara. Les titres se multipliaient, chacun plus cruel que l'autre. Les chroniqueurs sportifs, qu'il avait hier encensés, se mirent à questionner sa stabilité mentale, sa discipline, son avenir dans les clubs de haut niveau. Les sponsors, soucieux de préserver leur image, rompirent leurs contrats les uns après les autres. Dans les vestiaires, l'atmosphère avait changé. Ses coéquipiers, autrefois admiratifs, le regardaient avec pitié ou moquerie. Certains murmuraient dans son dos, il croyait avoir épousé une reine, il s'est fait plumer comme un enfant. Sur le terrain, ses performances chutèrent. Le poids du scandale écrasait ses jambes, brouillait son esprit. Les supporters, impitoyables, ne lui pardonnaient pas ses erreurs. Dans les tribunes, on criait son nom non plus pour l'acclamer, mais pour le tourner en dérision. Kofi tenta de se relever, de jouer malgré tout. Mais plus il essayait, plus la presse s'acharnait. Ses finances s'effondraient. Les procès, les dettes, et le train de vie qu'il n'arrivait plus à assumer l'entraînaient vers la ruine. Un soir, après une défaite humiliante,
il regagna seul le petit appartement qui lui servait désormais de refuge. Il alluma la télévision. L'écran diffusait un plateau de talk-show où l'on riait de lui, où l'on spéculait sur sa naïveté, sur sa bêtise d'Africain émerveillé par le luxe. Il éteignit brusquement. Dans le silence, il se prit la tête entre les mains. Tout ce qu'il avait bâti, tout ce pourquoi Awa s'était sacrifié, tout ce pourquoi il avait souffert dans le froid et la faim, avait été réduit en cendres. Son nom, autrefois chanté dans les stades, n'était plus qu'un sujet de moquerie. Le prodige ivoirien était devenu un homme déshonoré. Le jour où il remit les pieds à Abidjan, Kofi n'était plus le même homme. Son allure n'avait plus rien du jeune prodige qui avait quitté la Côte d'Ivoire quelques années plus tôt. Ses vêtements étaient simples, son regard lourd, son pas fatigué. Il portait une petite valise, tout ce qui lui restait d'une gloire dissipée comme de la poussière au vent. À l'aéroport, il n'y avait ni caméra, ni supporters, ni applaudissements. Juste la chaleur étouffante et le vacarme habituel de la ville. Kofi sentit son cœur se serrer. C'était ici que tout avait commencé, et c'était ici qu'il revenait, brisé. Il prit le chemin de son ancien quartier. Les ruelles étaient toujours les mêmes, poussiéreuses, animées, pleines de cris d'enfants et de parfums de grillades. Les voisins, surpris de le voir, le saluèrent avec hésitation. Certains murmuraient entre eux, « C'est lui, l'enfant du quartier, revenu sans rien. » Kofi ignora les chuchotements. Ses pas le menèrent vers une maison qu'il connaissait par cœur. Celle d'Awa. Il resta immobile devant le portail, son souffle court. Les souvenirs l'assaillirent, ses promesses, leurs rêves, ses lettres restées sans réponse. Il frappa doucement. Quelques instants plus tard, une silhouette apparut. C'était elle. Plus mûre, plus sereine. Ses yeux n'avaient rien perdu de leur éclat, mais ils portaient désormais une force tranquille. Derrière elle, un homme sortit, tenant par la main une petite fille. Awa le regarda longuement, sans colère, sans reproche. Juste un silence lourd qui disait tout ce que les mots ne pouvaient plus exprimer. Kofi, souffla-t-elle simplement. Il voulut parler, s'excuser, raconter ses erreurs. Mais aucun mot ne sortit. Son regard tomba sur l'homme à ses côtés, puis sur l'enfant qui riait innocemment. Awa avait refait sa vie. Elle n'avait pas attendu un fantôme. Le cœur en miettes, Kofi recula. Il comprit qu'il était trop tard. L'amour pur qu'il avait jadis connu n'était plus qu'un souvenir. Ce soir-là, il retourna seul vers le vieux terrain poussiéreux où il jouait autrefois. Les enfants du quartier tapaient dans un ballon râpé, exactement comme lui des années auparavant. Il s'assit à l'ombre d'un manguier et les observa. Ses yeux s'emplirent de larmes. Il avait atteint les sommets, mais il n'avait su garder l'essentiel. Le soir tombait sur Abidjan. Le ciel se teintait d'orange et de pourpre, les bruits de la ville s'apaisaient peu à peu. Assis seul sur le vieux terrain poussiéreux de son enfance, Kofi regardait les enfants courir derrière un ballon crevé. Chaque dribble maladroit, chaque rire insouciant résonnait comme un écho lointain de sa propre jeunesse. Il revoyait le garçon qu'il avait été, pieds nus dans la poussière, les yeux pleins de rêves. À ses côtés, l'image d'Awa, souriante, l'encourageant avec des mots simples mais vrais. Elle l'avait aimé avant la gloire, elle avait cru en lui plus que lui-même. Et pourtant, il l'avait perdu. Kofi baissa la tête. Ses mains calleuses tremblaient. Tout ce qu'il avait sacrifié pour la réussite, l'amour, la loyauté, l'innocence avait été englouti par l'orgueil et la vanité. Il avait conquis l'Europe, mais il n'avait pas su protéger son cœur. Autour de lui, le vent se leva doucement, soulevant la poussière rouge du sol. Il ferma les yeux et entendit presque la voix d'Awa, « Je crois en toi, Kofi. N'oublie jamais pourquoi tu joues. » Une larme roula sur sa joue. Il comprit enfin, ses victoires n'avaient été que des éclats de gloire passagers. Ce qu'il avait perdu, en revanche, avait une valeur éternelle. La nuit s'installa. Les enfants rentrèrent chez eux, laissant le terrain vide. Kofi resta assis, seul, face à l'immensité du ciel. Le vent passa sur lui comme pour lui rappeler qu'il n'était plus qu'un souffle parmi d'autres, un nom effacé par le temps. Ainsi s'acheva l'histoire d'un garçon des rues qui rêvait de devenir un roi. Il avait couru derrière un ballon, il avait conquis des stades, mais au bout du chemin, il n'avait gardé que des regrets. Kofi n'était plus qu'un héritage du vent. N'oubliez pas de liker, de vous abonner et d'activer la cloche de notification pour être informé des nouvelles vidéos.